L'ainat. Quan m'arreviri entà mijorn, aquera hauta palma de man suu vèspe sorn de lugràs criminaus, crime dens las estelas, crime shens de baspanas, que la legissen de dreta a esquèrra, o autament, lo son signau de ropas, un sarrampin, hilh en penent, bochorlejat de maus, èi pas besonh de dròme entà lo véder aquí, suu cap deu còche satge. E se me viri entà le mar, parièr com ua nubla, lo cargò dab sa cara quingent de suja e de cendre e de dòu ròse un devath las arròsas, ròsas los calhòcs de silenci que ven e creish de calhòcs mucs e de cendre, mès cendre que l'aire d'aut suu trepè com un cuèch qui va. Lo vedi shens de dròme, sa carca de silenci de Dius trist, Dius trist, e de nueit lentament, entau còche de pòt enlà. Que m'arreviri entau habian lo vent carrat, l'abominable bèth temps, le missa granda sense cari suu país, que sèmi harir los malastres clars, que hèi morir le mar. Cargant-se la cododrac, lo rogiu, lo tristiu, la mòrt de harir, lo vent blanc, lo cassi blanc, aquò se vei shens dromir, l'òdi blanc, crotz de palha suu còche, a pas 20 ans.